I zingkum 52 running sāda lei. 52, 52 running. 52 years. Chiva, songngainai laga, na hi ngalā khuiya jida ya? Mai, ngalā khuiya. Nathumshi nao kayākha lei do? Nao mati leira. Nao mati. Okay. So na, ina ngahānngailāk kahai leiya. Chu. Nao mati lei chang haira, zingkum 52 haira. Laga, thāda, nali khina kasat, thāda khi kasat khami leira kho da, thāda na shimkhur vangla worry sākahai chungkha lei jila, kha na, thāda khina kasatmila kho da na yu, thāda volunteer hili rāthanra, sheba rāsāra da kha do. I mai, rāra zingkum kathā sālala, iwui eina, thāda yu, avuram hi, iwui eina kateonao pāngring kori khala, shukhuipai, tamkhuipai lei kho. Tammi theikei, sāchi theikei da i khanuithotbingli, malung chāngmeikhavai, malung pingmeikhavai, thāda rākachitheini. So, da, mai, songngainai ningshina ya, nathumna mathānshikpana thānkachangmara ya. Na atam akha, atam kachida leikasā vang, yangkhavai, leimichingkasā vang ningshina khoyo. Kala yaruili da na theingasakkhangai, phaptāngasakkhangai, phaptāningasakkhangai, nathum khikhalak leikhala, nathum kathāda leilei, chi phaptāningasakngai, theingasakkhangai, maleisāra hāngkhangai. Ai, leisāra. Thāda ithumna zatda khalei hi, thāda iva ningtonglāk eina kazatla kazat pampam e, thāda iwui eina kanā kapai lei kho, iwui phasā manglāla chikat pampamra iva kachikatla. Kala ina hithāda zatda khalei hili, ishi khanuithotbingli, oh, ajava zingkum hiyākha kakānaona, hiyākha malung chāngda avuramwui vang, ithumli hiyākha pipam, pikhuingasak, pamkhuingasak, ringphāngasak kaji hi, athumli hiyākha malung chāngda lei kho, khanuithot ithum mashokpaimala. Chungmeida shokngai, da chungshokngasakngai, ithum pali, khanuithotbingli yang. Chithākhava, ishi thāda, Naga yur hi, chungmeida mangā vākhameiya, shongfa mashākhamei samphanglapai, da theikhuipai, thāda hiyākha matheivā sālei yang. Thāda nana hili pamrālaga, yurwui vang meida otram khuisanglaga volunteer akha sā shokta shokta mangā hi maningla da, da leida laga. Nana akha mamalailāka jili pamlaga, ringphāmeithuida sākakhui, mamalailāka ji, thāda memory sākha mahāngmaya. Hāngmara. Ina hili rālaga mai, i India shipai zingkum 10 sāi. India shipai. India shipai sāi, chilila thāda India wui training la sāpampam ithum. Kha hili rālaga hi trainer bingna, mathālāk eina tamkakhui, India wui eina ishiwui hi khangatei kachungkha rātheikhuipampam. Da hiwui eina ina theikakhui hi, India wuili katampaliva ishiwui hi, cholera tactics kathā hi, chungmeida rātheikhui hi. Hi memory akha katheng tangda mamalaiki ji thāda ai raivālala. Hiva ringkapaila dei. Athum tamchi zingkumva iramna iwui nao chi chai kathāmana athum tamchi da khaleibing hi. Kathā sālala khamathā thā rā chi tamkakhui chi, ili chi ringphāsai. Ina shimli maintain masākharar iwui atam. Meikapta. Kala kakhaneli ina mangahānkharar respect chānhan chi. Chi khani chi tamkhuiya. Kateila apong kachungkha eina kachungkha tamkhuiya. Kha ina try sālala masārar kasāva chi. Aja hiliva khangachei kala phaikar kakhui chi samphangda lei. Apong kachungkha eina kachungkha khangachei samphanga. Or mili khangahān apongli runo. Or kala mili respect kathāda leira, khararnao akhali, ojā akhali. Or kala akha eina akha kathāda katom ngarokra. Or kala akha eina akha kathāda hāngmazin ngaroklaga. Ana try sāda khalei awui battle chili kathāda yuira khala kaja ponglila kachungkha theikhui samphangsaka. Ramli okthuilaga, church kathāla makāla, Vareshi mirinlila mazatluila, thāda vāla sālāk eina kharing atam hili. Aja, Khristana ali otram ngathakhavai samkaphang hi zingkhatta Tangkhulnaowui mangāli thāda challenging sālāk eina hāngngai, i kaho chilila right opportunity chi milaga ali otram khangatha samphang hāngsak chivang zingkhat ningshi. Apam hili rālaga shipai na ithum hi, ishi alungmashiwui active thāda shipai kazangkhat maningsāla shipai thāda wui azing athum discipline chili follow sālaga ithum discipline alungli kala Varivarali hokharum thong chi worship leilaga kala discipline alung akhali maintain sālaga kala Tangkhul chitek mati hithāda ringphālāk eina kazip khangarum kala common goal akhali ithum aja Manipur situation hili ithum chili rinlaga ringphā ringkashi khokkha yangkasā da leikashi mano, leikashi mashit khamano chili thāda ot sākhangarum hi kachangkhatta ningshi hi Tangkhulnaobingli. Marāmada khalei khu volunteers mashokla leida khaleibingla kathākwui eina shoklaga hithāda ithum ringphālāk eina thāda pamngarumlaga mangāli leida khalei ot mangā chi ngararvākhavai sāsa chi iwui shong eina thāda hāngngailei. Ina thāda teomeikha thāda share sāngai. Mi hiyākha kaziplaga inconveniences ringkashi kachungkha chi samphangra, ithumla bear sāra da kazatna chiva. The best chiva ithumla sacrifice sāikha, ithumla hili kitchen li shichinda khalei otbing hi ngazannada haimi. Kala mi akhana hepatitis kazā chi chi ithum alungli thāda transmitted sāki chi pailāk eina katongkha kazā kapai. Chiwui condition hi chakshilāk eina theikhui chivang thāda ina chi maringphālākna, ina hili rālaga ina maringphāmeikap kaji chi, chikhava ithumli section shini leida khalei chili ithumna thāda ringphālāk kahai demand, thāda materials demand sāda khalei manikha section akhali at least 3000 wui ot, rubber wui ot, utensil kitchen li shichinki kaji ot china peishapki kaji chi thāda chikathā chi mathālāk eina mayangsang thāda thei chivang thāda wukkhanang chikhava kazāt chi kazāhaoki kaji kajiva ithum marailuipaimana chivang chikathā chiliva man kazang ot lam maningmana, lupā thing ithumli thāda section chiwui ot darkar sāda khalei chi sufficient sāmishapra da thāda chi shitsanga. Chieina hi initiative khuida khalei leader bingna hikathā hi zangva mathāmeida care sāmeida thāda khuisangngai. Ithum hili survival of the fitness thāda mi shākhuili mi tharā ringshok chi kapangkhuiki kaji maningmana, ithum hili reserve army akha sāda situation ara chili shoklu, chili vā khon zālu, chili ngalāngda vāki kajina. Chieina ithum hili thāda ringphālāk eina pamngai chi maningmana kha ithumwui demand, ithumna hida hila demand kasā maningmana kha ithumwui basic needs zangva athumna yangsangkhami chi, yangsang, mi kyanzangmi chi chi ningshilākra. Ili hānglu jiakhava, apam hili rākazip kahai ithum frontline li nganingkhavai. Kala sacrifice sālaga 24 into 7 kapi kapam matheila kachichāwui duty chi, kachichāna responsible khuilaga ithum duty tālaga pamda khaleina. Kala leida khalei situation alung hili shoklapai, mashoklapai, mahāngkharar situation na. Chithāda sāhaokida ithum hi readiness sālaga leisa da pamda khaleina. Chiwui alung chili ithumna readiness kasā alung hili aruila mapeirang kaji teomeikha lei. Chithāda sāhaokida hi ithumwui tungli leida khalei higher authority bingli shālaga positive sālaga eina phaningkhuingaroklaga ithum mathāmeida sāvāpaimeikhavai vang ina thāda hāngngai. Ithumwuili leida khalei ithumwui uniform jiakhava raimi akhawui vangva katongkhana. Phuihopranu or thāda ithumwui equipment post phungkhavai adu ada water bottle vāshungda da hāngsa jiakhava saikora chi leiya. Chithāda kakhalei alung chili ithumwui apam hiliva chi mapeiranga. Kala chi teomeikha khavāt chi leiya. Chithāda sāhaokida khararnaobingna chi teomeikha thakmeida ngarānmingasakngai. Khiwuivang khala jiakha mahāngkharar situation ngasāhaokida hut tarāk shok atam chitharan ithumna ready masāsākha, ithum khalattawui tākhanar, ithum khalattawui sākazā, ithum khalattawui shimān kahai chi ngasākahai atam chitharanva mikumo ithumva aya zimiksho china regret khamina. Chithāda sāhaokida ithum hi atam chi situation chi marāshokranglakha ithum rida ngarānhaisa, kala phaninglaga vision hakkhamei chi sākhavai sāsa chi hāngngai. Okay. Arui thāda nathum hi theiya jila yang, yurwui volunteer sālaga leida khaleina jilaga, arama shokta shok, right, shokta shok kachang nathumna mangāli nganingai jila. Da chi nanili thāda khina kasatmilaga jiakha, kathāda hāngkha khi machukkhuida thāda ila nganinglākra da, thāda khi machukda kathāda inspire sālaga kharā khala yang chiva chi theingai ho. Okay. Ai chiva, i thei, shiva personally hāngrali chang. My personally. Iva thāda achālakhawui eina iva wungashina. Ishāvāwui avāna wungasai. Atam chitharanwui eina thāda iwui teomeikha khararchan teokha hānghaoga. Khikhala, ishāvā long hila awunga akha ngasālaga, yurli leishilāk eina, yurwui khararnaobinglila concern leingaroklaga, ningsanglāk eina kasā khararnao akha ngasai. Rilaga i nganuilakha iva vāvāuli, chithāda sāhaokida ishāvāna ili hāngchinga. Mikumo mi kharing hiva, miwui vang sacrifice sākhami, miwui vang nana shaikhangai mashaila miwui vang nana chikatmi kahai kaji hili langkhamei, sokhami maleimana. Chithāda sāhaokida kachikat kaji hi themlu, kaji hāngmathinghai. Kala kakhaneli, yurwui vangna, nawui khawui vangna, nawui longwui vangna, nawui society wui vangna jiakha, mangāli khamashung chiwui vang, mashun chiwui vang, khanganing tamlu. Na chikathā mayarnao khangasālu kaji hānga. Ina ishāwova kānthuihaira, mawon sāthuihaira. Kha ana mawon sāthuihai sālala awui tui chi iwui lungli tiphaihaokida volunteer sāda sāhaora kaji atam chitharan chili i vāhaora kaji hi zimiksho chili pao shākhaleowa eina decision khuiya. Iram i youth executive sāsāya, youth executive ithumbingli khuwui khararnaobingna, cho, hiya yaronnaobing nathumwui ot ngarutna. Nathumna decision khuilu, nathumna kapang khuilu, jihaokida ithumli khami chi, i executive sālaga pamda lei mahunglaga ina, i vāra, ina chongshok chieina iwui, ishi executive president, secretary, speaker i zangda, ishi ithumna thānlaga ishi mi tharuk khavāna. Kha, chikathā kaikhava, kakhanang kakazā leokida hili vāmarāthura. Ishāva hi, yakham sātao hi, patient ishāva hi. Thāda kachikathā critical sālāk kahai patient akhana. Aja kathā hi check up tāya. Ishāva yang, rilakha eina rishai kharā chi, atam chi paihaokida check up vāya. Eina ari chi khuimilaga, ramli hanungngailakha yakham kathā zatkahaina. Ina zathaora kaji atamli ishāvana ili, petwui eina, a hi emotional sālaga ili hānga. Hi inao, nashāva hi khanang kazā kachāng leilaga na vālāk haorala da hānga. Kha ina ngahānkai, ishāvali. Avana khi mathālākmara. Khiwuivang khala jiakha ili vāngaina kahai expression chi ili milei. I kathukli zatlala, i raikhon chili pamlala, i aja ina mathānda thukzatkahai thāda hanunglāka ko ava, da ina hānglaga zatkahaina. Chieina ishāvana ili ngahānkā pammi, ya, da inao, nana mayar shoklāk eina chithāda nganingkāda khalei chi theilaga nashāva i khanang sālala, ngachee sālala, makhalanrumna. Nashāva ina nali khamong shomayar ko, na ringphālāk eina vālu da chiho kavāna. Chieina aruila apam hili pamda khalei mai kakhanang kachungkha samphanga. Kha thālala, apam hili rālaga yurwui alungli leida khalei khararchan, tribe akha eina akha leida khaleiwui relation saikora chi theivākahainava. Situation hina chingri kahai maleirang eina tangda, i ava kazā sālala, i amung sumra. Critical sālāk kahai maram chi maleirang eina tangda iva hili pamphara. Phākahai chingri kahai atam chi marārang eina tangda i hili pamphara. Ningchānglāk sālala ila iramwui secretary sāsai hi volunteers wui maramli ishi assembly khuilaga, mai iram thāla, mai teolāk kahai ram sāsālala, ishila volunteers wui strategy policy hi ram ramna semra pamei, ramna chi screening policy chi semhailaga, chi ithum semli zanga ishi chairman ithumna, laga chi assembly khuithang chi, volunteers khipālong rāra khalei yaonaobing nganingkālu chi atamli mai ina first nganingkāi. Kala i ramlila, ramwui yaonaobinglila khaktom sāda iwui azingli ishi mi phangā nganingkāi. Kala iramwui eina thāda ithum lottery system sangwui eina masāpaida kharam ningna ishiva ishi phangā hi, ishi hi mi nganingthumna, volunteers tharuk rāramna. Kha phangāva volunteers eina nganingkālaga ishi kachongshokna ina thanlaga. Kha mai ina hi chila mahāngmaluike. Iva ningshiya. Varivara chili aja Nagaland for Christ ngalei hina chotda khalei atam hili, i kaho hilila Varivarana hikathā opportunity milaga, awui otram khangatha samphang ngasak exam marāli ina rāpamda khalei hi, iwui shim horhailaga, iwui ringkaphā chi horhailaga, ithum hili 24 hours ithum duty pamda khaleina, chingham chinglot matheila, ringkashi kayākha phungda lei, room akhali mi haka pilaga, phei, phayok mahersangpaila, kitchen ringshimi, ayar vākhavai, ayar vākhavai, ringkashi kayākha phungsāla, i Khristali otram ngathada khaleina, kala ithum hi, hili kapam hi einala, Khongjainao ngachida lei kho, even India government la ngachida lei kho, NSCN-IM na volunteers, 5000 volunteers Naga area la limguard well trained sāhaira kaji hiva, paper wall liva sā, India, even in Government of India la sek sāda lei chila, Meiteinaobing chila, kha ina hili rākapam hila, Khristali i otram khangatha samphang ngasak chiwui vang zangkhat ningshiya, nathumli i challenging sālāk eina, Vareli ningshiya, kala nashi team lila ningshiya, hithāda atam khami vang chong ningshiya. Nathumwui shong eina khi phaptāmi ngasakngai athumli? Hithā opportunity samphangda nathumli thāda message thāda teosālāk eina thāda mingaida lei chiya. Ithum ot akhali mi katongana contribution masāpaimana. Chieina kaikhana Delhi, Mumbai lila, kachichā ot ngarut china, office kakānala, lui khavānala, ramli kapammanala, kachichāwui ot ngarut chiwui athishurda nganingserda rei, talei aruirui hi. Katongana hili rāda, katongana volunteer sākapai maningmana. Chieina ram ramwui eina volunteers rāserda lei kho. Ram kaikhava volunteers chihokra, si mashalak einala chihorāda lei kho. Leikashiya, ram ram volunteers aja ram ramwui eina volunteers yaonnao akha sāda chongshok kahai volunteers athumbinglila ram china, rikapta ram china phaningkhami chi darkar sālāka. Kala ayar Mumbai li zatda khalei ot kasā ranu, rai katam ranu, office kakā ranu, nana leishi chiwui concern contribution, example li Khongjaina kazang akhali 40 crore contribution, fundraise sālaga samphang sāpai, ishi Tangkhulva kazang akhali crore akha makāla samphangai da hāngai. Kala ishi North va chiwui financial problem leida kathānabingla kai kazamlaga kathar re-elect sāi kaji chi chikathā chi phaninglaga ukhananglāka. Chieina Delhi, Mumbai li zatsālala kachangkhat situation hina shokta, kashok tharan maningla, situation hi kachangkhatta kazangzangda rāshokta ithum khotlai hi pheisāna ot katong sāki kajina. Chieina chiwui contribution, nana Mumbai li pamsālala nana pheisāna eina khangachon chi, khotlai lokhavai, chi lokhavai chi, khangachon chi darkar sālāka. Chi maningakha ithum pheipāng einala ngamukpai maningmana. Chieina mi volunteer si marāsālala nana shimli pamlaga seihā sākhami, seihā sākhami eina mangā eina chili ngasoda otsak eina katom miakha ithum khiwuivang ngachida ithumna yangkashibing chili ithumna yuilākra. Kala chakshimeikap kaji situation front line li ithum khangachee khathringla khikha maleila nathumwui seihā kasā, nathumwui katom khami chi mangā eina ithum mangāli muivāda ithum nganingra kaji ithumwui sāki nathumli saikorali thāda khamina ningshira. Li marāzangla volunteers mi mashokla leida khaleiya kha luiram kaikha leiya, apam kachivali. Chibing chili thāda phaptāngasakngai. Nana ashiwui maram hiya phaptāngai da shimli, Nagawui politics wui maramli machutlaga phaptāla pamda khalei maram chi, khararchan chi, hili rāakha na phaptāhaora. Na mashun chi theivāhaora. Chithāda sākhuida na yurwui ot kasāli, sacrifice kasāli sāngai khami chi rāhaora. Na hili rālaga, nathum apam hili rālaga, ithumna kapam hithāda rāpamlaga kachot hithāda, kachot phungda khalei hithāda, ringkaphā sāda khalei hithāda, rāserser kahai thāli, experience leikahai thāli theinaora. Chithāda sākhuida marārala, marārangla masākapaiwui vang leida khaleiya Tangkhulnao leishinao ngasotnaobing, nathum saikorana rāmilu. Nathum makharāwui vang eina aja ithum ot mangā kachungkha pheikār makhuikapai apong hi leira kho. Nathumna rālaga nathumwui voice marāmatuikasangwui vang eina ithum mina matuirāda khalei question, ngahānrāda khalei, tākrāda khalei saikora chi ithum raise masākārala kachungkha leida lei. Ithumna athumli question raise masārala kachungkha leida lei. Chieina ithum chotsāla ringphāsālala khokkha kasā kala yangkha kasāwui lung chili ithum Nagalim for Christ hi Varivarāwui ming singlaga, Varivarāwui wungram mingpik matemei khavai kasāli, Varivarāwui vang ot sāra da kachikatli khangachee kathring maleilākla, Varivarāna Second Israel da somikahai Nagaland for Christ, Nagaland ngalei hi, Tangkhul ngalei hi ngatangkhuilāksa. Na iwui thot hili khangachee khuirāda na iwui thotwui eina mina khayākashiya thot akha ngasākhavai ithum hotnarumsa hāngngai. Khare sāda ithumwui sākhavāli ningkashi chungkha mida lei. Arui thāda phākhamthai atam samkaphang vang ningkashi miluishitda lei. Chāsāda the viewers pāshina hithāda yaorālaga, ishi volunteers na hithāda chotlāk eina kapam atamli nashina yaorālaga, atam hun khamangli ithumli hithāda masot khami ringphā khangasak theilaga ithumla ningyāng unga, ithumla ringphānāya, nathumli katom khami theilaga ithumla chaptāki, sāvāki ot mangā kachungkha lei, ithumla pheikāra, chili langmeida leida khalei, Tangkhul luiramli leida khalei ava avā ngarābingli thāda volunteer shim thuni thāda hāngchiphunngai jiva. Ithumna hili chotlāk eina ngathor ngashun ngayā matheila pamsālala ithumna kaphaning keo kahai, sāyon kahai, ning ngatei kahai khikhala maleilāk makho ava ngarābing. Nathumwui seihā sākhami, nathumwui ngatom khami manga eina aja ithum phasāla, manglāla, ning wuklungla tharchari eina pamda lei kho kaji chi khare sāda ava avā ngarābingli chi hāngchiphunngai. Kakhane sāda Tangkhul luiramli leida khalei khanuithotbing, aja volunteers, ithum volunteers wui mathun sāda Tangkhul luiramli leida khalei Tangkhulnao saikorali thāda nathumli pao hi chiphunmili kaja, Arui hon shokda khalei otshot hi nathumna theida khaleina, nathumna mataimeikharda nathumna henmeida theida khaleina. Ithumna nganingki kaji atam, pheikar karki atam rālāk haira. Ithum nganingki atam chi khikhala kaji ithum, ithumna atachan chi khilākkhala kaji ithum nganingkaran chi nganingkalāk haira ko Tangkhulnaobing. Sāpaiakha Tangkhulnaobing, kaphaning wuklung hakmeilu. Ningtongmeisa, kaphaningla tharmeisa, Varelila seihā sāsa, sokhamila pokhuisa, ithumwui mashun chi ithum mayorzāhaisa. Ina shimli kaphaning eina hili rākazang, hili rākazang tharan i ning ngachei, otsak athishurda ngatei hāngngai nei sai, khiwuivang khala jiakha, hili rākazang eina ithumna hili tammida khalei, kala ithumwui shimli pamda leilaga va ithum yurwui kashok kazang, ithumwui ngalei kathāli, ithumwui thot hi kathāli, chithā history khila matheimada, chili serious sāda makhuisang kha, hili kharā tharan yo ithumwui ngalei, ithumwui shim khanukli mina hithāda ungsāiramo kaji theikhuida i thāda ringphāya, i shimli ina thāda sakta makhuida phaningsā jala hili khalaina thāda ili malung pingsaka, sākhangaila ningla chungmeiya, chiwuivang i khangachee maleimana chi hāngngai.